Imbula bina na turanga na marama na turbugi na ngone leo. Imbula bina rangone. Kanuita kini marata itiron tapi bingomi na bio liba ni Radio Fiji 1 na bai viti na bonga ni vianu yanu. Oya upio ratuanga na mninda ni bengravi. Na makia mo na kita tiri karua moniti kina barumbuka. Ene wasini ngone baruta ki kilo manikoro ilutu na karombo. Ni sambulu binaka se koyongo na bagaleleka ni nonde tukutuku esa solia na noni boli bradingu Sanjit Patel endua kalewena na mbosilawa maine songo ba politiki na Fiji First bagati klabu wana speaker ni mbosilawa o Patel ena kabende indai na nona sana bradingu maina kena leweni na indamindambe na parliamenti atonga Patel ena noni boli bradingu ni sang ni raw ni tomana na nona bingaravi na loma ni parliamenti mebaka ni tiko na business edidi baka na ngaunongo o Patel lewa na tiko na Public Accounts Committee ka senga ilesu nga may Brussels ena kala lutaki endo na timi wakatoka na Fiji, African, Caribbean, Pacific ngosa ikatulu ni lewe ni songo ni Fiji First mesolia na noni bol ni bwadingu iya sa toka na mandingi taraba be Muhammad Mursalin Din ka rawata limanan raw walu sanga bulukadiwa na tiki ena ngauna ni bending ena bagsaoti ena kadibaki nando na ngauna legaleka meongo o kwaya mena taura na tutu baka minister ngaraba na bibo katakataki ena nondo bonua se na Minister for Employment, Productivity and Industrial Relations taura raw na tambane tutu na FBC News ni tutu ongo e rawa mena solibwa endua 11 nambo selawa ia esesanga ni boitabi nandua na tutu toka na dhiwa na iwiliwili ni MP nanumi ni rawa mena dingi teki mekina ko metawana ni tutu ngo na tutu taura to mandatu o chiochi konorote kasa solia na no ni vol ni wading na madha o saoti ni ber ni mendingi taki kini tutu wa presidenti iyo ko tarabi konrote toka yani oya o mata ya koula ka tugu na kina FBC News ni se siang ni dingoma endo ni tukutuku mine electoral commission baka rotira na dagdaka baka konitaraki anondo bonua o borenge bani marama meraka ku ni be baka isini ena non rangara vitabi me baka ni na siang ni torwa mamanda na mata ni tuna tikinongo ena non vosa na kenandolabi na mataga ni kuwa na ikawakawa mai rakiraki tukono bani marama ni sangandre bana mata ni tu menandike ba matua na ibaka rau ni non dagdaka na beka ambani konitaraki taki kame laurai merangara ba binaka kame kakuangani dhaka nga merawa tiko ena tinika tolu $2.2 milioni na kena isawwe labu kina gito sanga tali ninga ibia wawa o Ben Ryan na ndauni biwa bulidi ni timi ni ragabilo ya vitu na ndunua ena buku ni nonroto bagarutaki na dhaurubou take tatakatiko Ryan me na maroro na timi ni biti na ganga rawata na mbaksaoti mata ini sot ni le habitu ena paidori mai Dubai oya ene katolu kine kavani singa ni bulo Disemba mai dhabekiri na bole leka ni nonde tuku ni wading naka tunasele Nisambula oya Mr. Ben Kelapa Nama kikira na vima taka moni tikira vorumbu kama na ono kena diwa ena Nabura FM Nabula